Marcel jara-jara kita mang pandemi sauna hari di pasar time atau hangu harguepir oma perhitian homat tadi bata nomor 2 di bata asal tiur panggil perhorasan dong di pasar time atau hangu pandemi. Atau makkatai na kita amang panitia namin. Gabi bang. Dison di pamor tamu somon gaju sitiur rabu namarisi waras napir di basaur ringgit sitio doh biak sukun benda mudah hata zada sisi udoh manukun mahami pademuna dia do lakakna zada dia wokna dia do hatana zada dia do nirokna butiba siat hami pergosi. Jadi magatema amang pandemi na malau dopas partikianon imana mabay gudang na poso yan akon nami na poso bulong na dong di kalorotong siya dongon di sidong pandemi marhite di besar repasa nami tuhamu asal tiar matong panggabian tiar perhorason martangnya ketamat tadi bata asal lihat tiar niari suang sori roda hadame dihita saluhut na tua-tua dong di kalorotong siya dong suang sori na poso bulong sama lima hatana amang pandemi sama dong. Gabi ma tutu jala horas tu pahon di amat tari bata di nama dukun hami pademuna takas hamu marbuah ima nausadaru hamu songon laposo bulung do panitia songon mabain gudang rodang bintang manang pesta naposo di bagasan di mamukai tadi bagasan sadarion asimaro hari tu hatta dapuk madihamu songon na di lupasan i oputta si julu-julu tubuh tahunnya liang nak kamen na tiubain paridian manang tu dia pe naposo bulu tau mangalaka saya totong marapotan persaulian. Saha disuruh jala lilik saha tuotel tidong tuotel. Asimarahan tu hatta lilik mahita saluhuk magolu jala horas jala napotan panggabian. Tau kukasata ngajo sohon napirukan yang kau puta julu-julu tubuh ima sohon gudeg si pitu sadana domenon nami dan pola tortoran muna butima. Gabi mah.